Austot kalekit, me jatkamme meidän loengut sõjataustal. Se on meidän kolmas loeng pärast 24. veebruari, kus Vene väed tungisid sisse Ukrainasse erinevatest suundadest. Sellised sündmused sundivad üle vaadata mõned olulised seisukohad. Ja ma sain aru, et ma ei saa vene kirjandust edasi käsitleda nii, nagu tegin enne. No, kuidas ma tegin enne? No, ma rääkisin, kui hea on vene kirjandus. Millised seal suurepärased autorid seal on ja nii edasi. Ja ega see kirjandus halvemaks ei ole vahepeal muutunud. Aga muutus minu vaatenurk. Vana inimene ka midagi õppib. Ma olin väga niimoodi eitavalt suhtunud seda, mis Lääne-Euroopas ja Põhja-Ameerikas kultuurivaldkonnas on toimunud, niinimetud tühistamise kultuur, kus mikroskoopil vaadati seal Shakespeare, kirjutas Veneetsia kaupmest antisemiit, siis seal Kipling, Kipling üldse rassist, imperialist ja nii edasi. Neid kõike tuleb tühistada. Ja no, mitte võib-olla tervenisti, aga tuleb tsensureerida. Ma arvan, et see on siiski vale ja ei ole erinevaid Shakespeare. Et üks on siis hea Shakespeare, kes kirjutas Taani prinsist ja teine siis selline juudi vastane autor või seal üks Kipling, kes on kirjutas džunglide, vihmametsade raamat vist eesti keeles. Ja suurepärane autor, aga teiselt poolt see, kes kirjutas valge inimese koormast. Ja see valge inimese koorem on nimelt vastutus mitte valgete inimeste eest. Ja, nii, võt, need on samad autorid. Nii on ka vene kirjanduse puhul. Praegu on üsna ohtlik tendents, mida on ka mõned eesti venelased väljendanud. Et on tekinud kaks Venemaad. Üks on nii-öelda Putini Venemaa ja teine on siis vaba Venemaa. Üldiselt see ei ole eriti uus idee, alates 19. sajandist, seal ütleme vähemalt Hertsonist, on sellised arvamused välja võtud. See on enese petmine. Enese ja teiste petmine. Ma arvan, et kõige ausam selles mõttes oli Thomas Mann. Välja paistab saksa kirjanik, Nobeli preemia laureaat, esimese maailmasõja ajal üsna šovinistlik autor, aga siis, kui tuli Hitler võimule, siis ta sai aru, et ega tema ei ole süüst prii. Ja oma romaanis Dr. Faustus, üks tema tegelastest, üks peategelastest, ütleb, et on vale rääkida heast ja halvast Saksamaa. Me peame aru saama, et see halb Saksamaa on see sama hea Saksamaa. Need on erinevad selle sama Saksamaa küljed. Umbes sama asja, aga filosoofilises plaanis ütles välja ka saksa filosoof Karl Jaspers. No võt, aga no, ütleme niimoodi, kasutas Bakhtini terminit, et mitte kellegil pole alibid olemuse küsimuses.
Ei ole nemad seal halvad venelased, aga meie siin oleme puhtukesed. Ei ole head Puškinit, kes kirjutas Evgenia Neginit, ja problemaatilist Puškinit, kes kirjutas Venema laimajatele. See on see sama Puškin. Ja ma mõtlesin, et täiesti mõtet on muidugi tühistada kogu vene kultuuri, kuid tuleb nüüd valgustada seda vene kultuuri, vene kirjanduse pimedamat poolt. Ja isegi ma mõtlesin, et tuleks kirjutada sellist esseed või teha sellist loengut, et vene kirjandus sulgudes etüüd mustas. Aga praegu me alustasime juba kolmandat loengut. Praegu me tegeleme vana vene kultuuri tühistamisega. Sest nii siis, võt, see on see drevni ruske literatuura. See on algusest peale feik. Ta ei ole vana, ta on antiik. Absoluutselt mitte. Ta ei ole vene. Sest praeguse Venemaaga ja praeguse vene kirjandusega tal on võrdlemisi vähe pistmist. Või igemini on küll pistmist, sest seda, no ütleme sama palju kui keskaja, no ütleme, ma ei tea, seal Põhjamaade rahvastel olid Zeus ja seal Veenus nende jumalannad. See on selline, jällegi kasutades Põhja-Ameerika kultuuri vaenuliku argood, see on omistamine. Kui seal Elvis Presley mängib seda muusikat, mida tohiksid mängida ainult mustanahalised, siis ta varastab teist, omistab. Appropriatsioon. See on tüüpiline appropriatsioon. Võtame võõra rahva kultuuri ja teeme seda. Ja lõpuks see ei ole kirjandus. Nii siis, vana vene kirjandus ei ole ju vana, ei vene ega kirjandus. Aga see on keskaja Ukraina kirjutised. Ei ole mingi vana. See oli keskaegne kultuur, see oli ajaliselt oli keskaegne, ta oli omal tüüpilt keskaegne ja ma ütleks, et rohkem nagu Põhja-Euroopa. Ukraina on teatud siin, nagu te mäletate, teatud tinglikus, sest tol ajal seda terminit ei olnud. Nad nimetasid ennast rusiks või kuidagi teistmoodi, aga see rus, nagu te mäletate, ei olnud venelased. Ja lõpuks see ei olnud kirjandus, tähendab belletr, see ei olnud ilukirjandus. Need olid erinevad tekstid, kroonikad, mis olid sellist ajalootüübi tekstid, piiblitõlked, pühakute lood, jumalateenistuse jaoks teisel. Me rääkisime sellest sõnast, seadusest ja armust. Ja, seadust ja armust. See oli üldse jutluskirikus, mis oli kirja pandud. Ja no, valdav enamus tekste ei olnud ilukirjandusliku iseloomuga. Veel arvatud võib-olla see, millest me täna räägime. Võib-olla kõige tähtsam. Nii, võt, see oli ka Ukraina keeles on nimetuse drevne ukrainska literatuura, et Ukraina, aga ma ikkagi jään selle juurde, et see ei ole antiik ja see ei ole ka ilukirjandus. Nii et mina jääks selle termini juurde, et või pakuksin selle termini nagu keskaegne Ukraina kirjutised. Kirjutised, see on mitmuses, sellepärast, et nad ei moodusta üht sellist orgaanilist žanrilist. Žanrilist
tervikut. Niin, seda slaidi ma näitasin. Ka möödunud kord, nagu te mäletan, siin on probleem selles, et siin on Ida-Slaavi hõimud, kus nad on, slavia, paljani, drivljani, krivici ja nii edasi, aga venelasi ei ole. Venelased ei ole sellist hõimu kuni 13. sajandini, 13. sajandi lõpuni vähemalt ei olnud. Ja me mäletame ka miks, sest need, see Rus oli Rootsi. Need olid vikingud, kes tulid mööda jõgesid, moodustasid linnu jõged ääres ja valitsesid. Ja esimeses slaavi kroonikas, Kiivi kroonikas, Nestori kroonikas ongi selgelt öeldud, et neid vikingid, neid kutsuti valitsema. Ja kui tulidki kolm venda, Rüürik, Sinevus ja Truvor, istusid erinevates kohtades, istusid, see tähendab, et nende troon oli seal. Ja valitsis. Ja Rüürik, teda peetakse esimeseks selle Russi võrstis. Ja nagu te mäletate, me rääkisime ka sellest, et Kiievi Venemaa ei olnud sugugi unikaalne moodustis, vikingid moodustasid erinevaid riiki üle terve Euroopa, Normaanid, Inglismaa, Sitsiilia, Normaandia pale ja nii edasi. Võt üks selline riik oli niinimetud Kiievi Venemaa. Selle riigi spetsiifika oli võib-olla võrreldes teistega selline, et võim kuulus Skandinaaviale, Skandinaavia päritolu inimestele, rahvuslik oli slaavlased, aga kultuur ja usk tuli Bütsantsist. Nii, need, selles me rääkisime, need tähtsamad tekstist. Sõnaseadusest ja õndsusest. Sellest me rääkisime, kroonikast räägime, puudutasime niimoodi riivamisi, võib-olla veel räägime, aga põhiline tekst, millest me ka täna räägime, on lugu või laul Igori retkest. Ja te näete, ma ei räägi nagu sündmuste kronoloogilises järjekorras. Ma räägin tekstide kronoloogilises järjekorras. Nii, ja nagu möödunud kord, me rääkisime, et kuidas, et taustaks oleksid need Venemaa valitsajad tolleaegsed. Nii, see, millest me täna räägime, on vot see periood. Siin. Ja meie tegelased ei kuulu suurvürstide hulka. No ütleme kiivivürstide. Kiivivürste hakati hiljem nimetama suurvürstideks. Üldiselt esimesena suurvürsti tiitli sai vürst, kellele seda tiitlit andsid Mongoolia vallutajad. Aga sellest räägime natuke hiljem. Nii. Pange tähele, kui lühikest aega nad siin valitsesid. Ja põhjus on. Nii. Okei. Okay. Põhjus oli selle riigi või riikliku moodustise pärimussüsteemi, troonipärimine. No. Nii, siis tuletame veel kord meelde. Enne vikingit oli Kii ja Horif ja Shir ja nende õde lõbid. Siis tuli Rüürik ja saatis Kiievilse kaks oma ülikud, Askold ja Dir. Aga pärast seda, kuni aastateni 1610, kõik Venemaa valitsed olid Rüürike päritolu. Rüürike suguvõsast, Rüürikovitsi. Viimane oli
Fjodor Ivanovič, Ivanovič, to oli Ivan Julma poeg, to oli nõdromeelne, ja tal lapsi ei olnud. Vabandust. Tema suri siis, ta ei olnud kõige viimane. Kõige viimane oli Vassili Šuiski, aga teda võeti poolakat vangi ja sellega Rüriki liin katkes. Nii. Alguses oli lihtne. Rürikil oli üks pärija. Oleg või Hel, siis temal oli Ingvar või Igor, aga siis oli Sviatoslav ja siin oli, võt siia maani oli kõik lihtne. Aga Sviatoslavil oli kolm poega. Ja Sviatoslav pidi kuidagi jagama nende vahel. Vanema poega Järapolkile sai Kiievi troon, Oleg läks Drevljanide vürstiks, a Vladimir, see kuulus Vladimir, kas hiljem oli Vladimir püha, tema läks Novgorodi. Siin vahepealega juhtus nii, et ei ole päris selge kuidas, aga Järapolk tahtis tappis Olegi. Seal oli üsna keeruline intriig. Järapolkil ei olnud seda plaani. Järapolk oli üsna valgustatud tolajaks manar. Ta suhtles põhiliselt Euroopa enne kõike Saksa õukondadega ja ka Saksa või Püha Rooma impeeriumi keisriga Otto teisega. Tema ta ise vist ei olnud kristlane, kui oli siis salajane, aga ta sümpatiseeris kristlusele ja kosis oma pojale sakslannast printsessi. Pärast kõik Romanovid abielusid Saksa printsessidega. Ja, aga see oli juba Järapolke selline idee. Vürst Kuno tütrega ja kroonikatest tema nimi on Kuningunda. Nii siis see Kuningunda oli vene printsess. Ta tavaliselt, nagu moodsas vene kultuuris, räägitakse palju Jaroslav Tarka tütrest Annast, kes oli lühikest aega prantsuse kuninganna. Aga palju rohkem oli Lääne-Euroopast naisi nendel Kiievi ja teistel vürstidel. Tol ajal poligaami oli veel täiesti okei ja mõnikord oli nii mitu naist. Nii. Ma ei tea, kas on näha. See on Järapolki pitsat. Näete, siin on rist. Rist, seda nimetakse vene keeles Diržava. See on universum, see on see, mida Kristus hoiab. See Salvator Mundi kuulus maal, mida attributeeritakse Leonardo da Vinciile. Tal on selline kera ja salpeal rist, see symboliseerib universumit. Siin me näeme, et Järapolkil on ka samasugune asi. See on tema pitsal, aga see on tema hõbemünd.
tol ajal üks levinumaid müntide nimetusi ja tüüpe olid araabia dirhamid või dirhamid. Ma just täna konsulteerisin Ivar Leimusega selle dirhami asjus ja ta ütles, et see on pseudodirham. Vikingid ise tegid palju neid. Aga üldiselt dirham oli münt, mis ütleme praeguse Iraani, läbi kogu Põhja-Afrika ja kuni Inglismaani. Ja Eestis on palju araabia neid dirhami leitud. Aga Ivar ütles, et arvatakse, et vähemalt on selline hüpotees, et juba Järapolki juba see Võrstinna Olga, kes oli kristlane, vermis dirhame koos ristiga. Vot see oli vene vürstide spetsiifika siin. On kas kotkas või kull. Tähendab, araabia mõndides loomulikult mingid figuratiivsed looma ei olnud. Ja siin peal on rist. Ehkki Järapolk ei olnud ametlikult ristiinimene. Nii siis, nagu õige ristiinimene, läks ta oma venda tapma. Või ütleme nagu õige viking. Õigupoolest seal oli vist selline provokatsioon, et tema ka skandinaavlasest ülik kuidagi intrigeeris praeguse meid päriselt ei huvita, aga siis oli lahing nende vahel Järapolk pakkus Alegile, et tule välja Annal, aga Aleg hakkas alustas lahingu ja siis no, igatahes kroonikas räägitakse, et Aleg sai surma rüselemises. Kukkus sillast alla ja siis Järapolk lasi teda otsima ja kui leiti selle Olegi laib, siis Järapolk oli väga kurb ja nutis ja nii edasi. Nutis ja kurb, aga selle valdused võttis endale. Nii. Kuuldes sellist asja noorem vend Vladimir, kes oli Novgorodis, arvas, et tema ei hakka ootama oma järjekorda. Ja põgenes meretaha. Meretaha on selge kuhu. Meretaga on Rootsi. Ja tuli tagasi aastal 1978 koos varäägide palgaarmeega. Ja need vallutasid tagasi Novgorodi ja hiljem vallutasid, vot siin kroonikas öeldakse, et aastal 1980, aga praegu arvatakse lähtuvast teistes allikad, et samal aastal vallutas ka Kiievit. Nii. Vallutas Kiievit, tappis oma venda. No, see on püha vürst Vladimir. Tappis oma venda ja sai kogu selle vene ala või russi ala vürstiks. Nagu taas ühendas, nagu Svetoslavil. Hiljem Jaroslav Tark, kellest me räägime ükskord veel põhjalikumalt, Jaroslav Tark aastal 1044 lasi need Alegi ja Järapolki hauad üles kaevata ja ristis neid postumselt, mis oli igasuguste kristlike kanonite vastu, aga väga hästi langes kokku sellise paganliku maailmavaatega. Igatahes nad on ristitud, aga hiljem ikkagi õigeusu kirik ei pidanud need ristitud. Aga. Nii, mis siis edasi sai?
aastal 1054 Jaroslav Tark, no, oma surivoodil, kutsus oma pojad ja jagas nende vahel vaid. Jällegi vanuse järgi, Kiiv, Tšernigov, Pireslavl. Aga siin oli selline süsteem, et ta jagas niimoodi vanuse järgi mitte ainult lapsi, aga ka maid. Nii siis Kiiv on nagu esimene, Tšernigov teine, Pireslav kolmas. No, hiljem Vene historiografias seda hakati nimetama pervaprestolnõi. Seal prestol on see, no, see troon, seal kus esimene. Nii, aga sellest kujunes välja seda, mida hakati nimetama kas ukraina keeles sistema lestvitsi või lestvitsne prava või rootasüsteem või seniorat. Seniorat on midagi muud kui majorat. Majorat kujunas välja või majora, nagu prantsuse keeles, kujunas välja ennekõike Prantsusmaal, aga kas domineerima Lääne-Euroopas. Häda on selles, et mõnel isal on mitu poega. Ja siis kuidas jagada maid. Selline. Arhaalne süsteem on see, et jagab laste vahel võrdselt. Ja siis lastel on ka lapsed ja siis muud kui maad muutuvad väiksemaks ja väiksemaks. Aga siis tekis majoraat, et võitja saab kõik. Vanem poeg saab kõik. Tiitlid, maid, kogu lugu. No see selline populaarkultuuris levinud arvamus, et vanem poeg feodaalil saab siis lossi ja maad, keskmine poeg saab, keskmisest poeg saab piiskop, aga noorem poeg on siis randrüütel, pojukene, sul on mõõk ja hobune ja mine valuta endale ise. Pärast nüüd risti sõdades põhiline tegur olid need kolmandad pojad. Nii. See oli majoraat. Selle eelis oli see, et maad ei, riiki ei kilustatud, maa jäi terveks, aga probleem oli see, et siis kolmas, neljas ja need ülejäänud pojad, need moodustasid üsna tülika seltskonda. Ma saan aru, et see on turniirid ja või sõjad, aga kui on, ütleme, rahu, siis neil on omad pretensioonid. Majoraadi, nii, see ei ole majoraar, see on majoraad. Vabandan. Selle süsteem, selle vastand oligi see sistema lestvitsi või see trepisüsteem. Ma võtlesin, maad ja lapsed on jagatud vanuse järgi. Nii. Võt, see on siis isa. Temale kuulub need ja need maad. Edasi. Vendade vahel need maad jagatakse vastavalt järjekorrale ja maadel on ka järjekord. Et, ütleme, teine poeg saab Tšernigovi, kolmas Pireslavi, aga kui ütleme, vanem sureb, siis Tšernigovi võrst läheb Kiievisse, aga Pireslavi võrst läheb Tšernigovisse. Selline rotatsioonisüsteem. Ja nagu me nägime seal järjekorras selles nimekirjas, kus me nägime, et üks võrst on alguses ühes kohas, siis teises kohas, siis kolmandas kohas. Nimelt selle rateerimise. Nii, siin see pärib seda osa, see pärib seda osa,
aga vot siis kui need lapsed, mis ei päri midagi, nende need hakati nimetada isgoideks. Meteorologiad isgnonõi välja saadud. Nagu seal Lääne-Euroopas kolmandat pojad, aga siin nad olid välja visatud. No, kaugele neid ei visati, siis vennad andsid neile tavaliselt mingisuguse maa. Ja seda nimetati siis ukraina keeles udiu, eesti keeles udiau. Ja vot see, mida vend talle annab. Hiljem sellest kasvas välja nagu põhiline see aadelkond. Dvarjanstv on sõnast dvor. Neile anti nii kaua, kui nad teenisid. Ja seda udeli nad ei saanud parandada. See oli... No vaad, meie täna põhitegelane Igor Svetoslavovič oli udelni knäs. Ja kus tema udel siis oli? See oli Novgorod Siverski, praegus Ukraina territooriumi siin. Ma ei saanud praegustes uudistes näha, kas ta on okupeeritud alal või mitte. Viimane teadane oli seal see alguses, kui see väikse linnakese linnapea teatas, et meil on veel vaikne. Aga kuidas täna on, ma ei tea. Nii. Nii siis, Igor Svetoslavovič oli selline noorem vürst, udelni knäs, siin kuskil Kievist kirdest. Ta oli sellegi poolest väga aktiivne inimene. Ja tema kohta andmed me teame kahest põhilisest allikast. See laul Igori retkest, mis on poeetiline tekst. Aga ta on täiesti ajalooline figuur ja temas kohta on üsna palju kroonikates. Miks tema kohta on palju kroonikates? Sellepärast, et ta oli tüütu inimene, aktiivne ja osales väga palju. Näiteks 1169. aastal ta võttis osa sellest ebaõnnestunust retkest, kus need nooremad vürstid koos teiste sekundaarste vürstega püüdsid kukutada Kiievi vürsti. Aga see ammas ei olnud peale ja nad kaotasid. Aga siis ta koalitsioonis teiste vürstidega jällegi osales mitmes lahingus nii venelaste või teiste. Ma mõtlesin, et ta on väike vürst, aga nad on kõik rüürigi sugu. Teoreetiliselt nad nimetasid kõik ennates vendadeks. Aga kuidas vendadega läbi käiakse, seda me juba nägime. Nii siis. Väga oluline sündmus oli tema võidukas retk koos oma jutumärkes vennaga, tegelikult onupoja ka vürst Vsevolodiga ja nad purustasid Polavetse ja nende kahte kuulsat kaani, Kantšaki ja Kabjaki. Aga see laul Igor retkest on ebaõnnestunud retkest 1185. Nii, aga nüüd me peame natuke rääkima nendest polavetsidest, aga või räägime polavetsidest, nii.
poolavetsed või kumaani oli, nagu te näete, rahvas, mis valdas väga suurt territooriumi. See rahvas haihtus pärast mongolite vallutamist ja praegu suurem osa nüüdisaegsed tatareid on läbi mitmete segunemisega seotud nende poolavetsidega. Poolavetsid olid nii need nimetati Kiievis ja need vürstid, see on sõnast poole. See on nagu võiks paranamase poole pavavetskaja, poolavetside põld. See on nii nimetunud suur stepp. Varem ja hiljem siin liikusid väga erinevad rändrahvad. Seal enne olid hunnid, siis siit tulid ungarlased, poolavetsid, pechenegid ja kõige olulisem on hiljem mongolid. Poolavetside kultuur on üsna halvasti kirjeldatud, sest neil ei olnud kirja. On olemas, on säilinud ainult mingisse materiaalse kultuuri, elementid, enne kõige rituaalsed. Neil olid mõningad linnad, aga noin linn ei olnud ka nagu praeguses tähendus. Ja ei olnud nii nagu seal Kiivi Venemaal. Need ei olnud linnused. Need olid sellised linnad, mida võiks ka liigutada. Nagu hiljem need mongolite sarai. Vene sõna sarai on mongoli sõnast linn. No, on säilinud üsna palju kivist babasid. Kui iga venelane kuuleb sõna baba, siis no, see tähendab eit. Aga türgi keeles baba tähendab varisa, mis vanaisa. Need on isad või vanaisad, keda nad kumbardasid. Kultuur oli väga patriarhaalne. Need on... Ja, samas. Nende baabade hulgas on ka naised. Sõiks väga rõhutatud suguorganitega, need, kes sünnitavad. Need siis nimetakse palavetside madonnad või eevad. Need on päris baabad. Nii, võt... See on poolavetside hiljem ajalugu. Need kaanid, millest me täna räägime, on Konček, või loos Kiievi igerretkest on Kantšak ja teine kaan on Gzak või Gza. Nüüd hilisem ajalugu oli üsna korv. Nad püüdsid ühineda erinevate rahvastega mongolite vastu. Alguses nüüd alaanid. Alaanid on Iraani hõvim. Siis on mitu kaotust mongolite vastu. Ja siis 1823. aastal poolavetside haanid püüdsid kollektiivselt paluda Vene vürstidest. Aga abi nad eriti ei saanud, vastu pidi
sellest lähtudes loogikas minu vaenlase vaenlane on minu liitlane, venelased arvasid, et mongolid on neile kasulikud. See oli eksitus ja samal aastal 1223 oli Vene, või ütleme, Kiivi Venemaa ajaloos katastroofiline sündmus, see lahing Kalka jõel või Kalka lahing. Seal selles osalesid ka polavetsid, aga nende russide ja polavetside vaheline kommunikatsioon oli halb ja mõlemad kahtlustasid, et teised neid reedavad ja igal juhul mongolid purustasid nende sõjakoondväge, rüüstasid Kiievit, aga viimane lahing, kus polavetsid esinesid sellise märkimisväärse sõjalise jõuna, oli aastal 1229 kuskil Uurali mägede läheduses mongolid siis hävitasid polavetse ja rohkem nad poliitilises maastikus ei esine. Nii, aga nüüd lähme meie tänase põhilise põhiteksti juurde. See on lugu või laul Igori sõjaretkest. See juba pealkirjas on teatud probleem, kuna see pealkiri ei ole autentne, seda selle tekstil originaalis ei olnud pealkirja, nagu suures osas keskaegsetes tekstides. Slova on nii sõna kui ka jutt, aga ka laul. Pouk on kitsas tähenduses rügement, aga laiemas tähenduses ka retk. No on siis igrani. Teksti lugu on müstiline ja see paljude kriminaalsete elementidega. Kuskil 1780 aastate keskel Graaf Musin Puškin olevat ostnud seda teksti. Seda müüs talle Spasa Preobraženski kloostri ülem või jehumen Joel. Vene keeles Joil. Nii, ja miks ta seda müüs? Sellepärast, nii, miks ja kellele? Graf Musin Puškin oli püha sinoodi prokuraator. Seda tema juhtis õigeusu kirikud. Nagu te võib-olla mäletate ülemöödunud aastat loengus ühes, me rääkisime sellest, et Peeter esimese reformide. Peeter püüdis kirikud ka kirikud reformida sellises protestantlikus vaimus, et kirik allus riigile, riigikirik, ja kirikud juhtis ilmalik ametnik, mitte patriarh, patriarhaati Peeter likvideeris ja ametinimi oli sinood, seal Peterburis. Kui te lähete selle senaati väljakule, siis seal on kaks meetrilist rajatest. Üks on senaat, teine on sinood. Üks siis valitses. Ei valitsenud ta midagi, aga valitses keiser. Ja senaatorid ei valitud, aga määrati. Aga no üks aitas siis keisril valitseda, see integratiivne element, aga teine siis juhatas kirikult. Ja Aleksei Musin Puškin oli
sinodi juht või prokurör. See on nimeti oberprokurör. Nii siis kõik kirikud ja kõik kloostrid olid tema alluvuses. Ka sarvatud see Spaso-Preobraženski kloos. Miks? Sellegi poolest ta kloostri vara, ka sarvatud raamatud, on kloostri vara, mitte riigi vara. Vähemalt, mitte otseselt. Musin Puškini järgi, kui ta inspekteeris kloostrit, siis osa raamatud olid juba väga halvas korras ja neid tuli maha kanda. Ja siis võt, Musin Puškin ostis seda kloostri üle. See oli konvalüüt, see tähendab, et see oli mitu teksti koos ja ta ka nimetas neid. Ja see oli ametlik versioon kuni aastani 1992. See tähendab kuni 30 aastat tagasi. Selgus, et valetas kõik. Nii, aga võt, nende tekstide sees, mis olid ka märkimisväärsed tekstid, oli üks täiesti uus ja sensatsiooniline leid, et keskaegne rüütli laul lugu Igor Retkest. Seda valmistati trükiks ja üsna põhjalikult Venemaa parimad slavistid tegelesid sellega, aga kõik see oli Musin Puškini patronaažal ning aastal 1800 see ilmus. See oli tohutu sensatsioon, mitte ainult Venemaal, aga kogu slaavi maailmas ja ka see märgiti ka Pariisis ja nii edasi. Kahjuks, kui 1812. aastal prantslased valutasid Moskva, siis tekis Moskva tulekahju, siis hävis ka Musin Puškini palee. Ta oli väga jõukas inimene, koos kogu varandusega ja kogu raamatukoguga. Ta oli märkimisväärne raamatukogu, aga siiski see tekst arvatavasti oli kõige väärtuslikum. Nii. See tekst ise on väga keeruline. Et ühelt poolt, nagu ma enne rääkisin, see on nagu rüütli epos. Nagu laul Rolandist või Siidist. Kuid võrreldes nendega ta on palju keerulisem. Ja palju segasem. Lugu näiteks laul Rolandist. Üsna sidus tekst, kuidas Karl sõdis seal Hispaanias, kuidas seal tekis vandenõu. Kõik on vale. Absoluutselt. See on ka üks oluline erinevus. Laul Rolandis on puht selline fantaasia. No, väljartud see, et oli Karl Suur, oli tema vasal Roland ja tõepoolest Karl sõdis Hispaanias, aga kõik muu on seal väljamõeldis. See algab nii, et Karl Suur sõdis Hispaanias, vallutas, ta 7 aastat sõdis, kuidugi ei olnud 7 aastat, vallutas kogu Hispaaniat, ainult ei suutnud vallutada Saragossat. Tegelikult Karl Suur tungis Hispaaniasse, püüdis vallutada Saragossat, ei saanud ja läks tagasi, mitte midagi ta seal ei vallut. No ja siis seal need salakavalad maurid siis tapavad seda Rolandi. Praegu on enam-vähem kindlaks tehtud, et Rolandid tapsid baskid. Absoluutselt mitte moslemid. Nii, aga selles mõttes lugu Igorit, kes on palju täpsem. Ehkki ta
Vot see laul Rolandis pretenteerib jutustaja või laulik pretenteerib sellele, et ta esitab sündmused täpselt. Aga siin see kompositsioon on keerulisem, segasem, aga sellegi poolest see kronoloogia ja personaalid on palju täpsemad. Nii siis, ühelt poolt see on rütleepos. Teiselt poolt seal on väga olulised folkloorsed elementid. Ja jällegi, kui me võrdleme teiste rüütleepostega, siis me, see, mis torkab silma, on see, et see ei ole kristlik tekst. Mitte kuskil ei ole, üldse ei ole juttu Jumalast, rääkimata sest Kristusest. No, kui me vaatame seal laul Siidist ja laul Rolandist ja teised, see on põhiline, see megasüže on kristliku ja paganliku või moslemi maailma kokkupõrge. Siin midagi sellist ei ole. Sellest on väga tugevad sellist mitoloogilised elementid. Kuidas? Kui võrst Igor ja seovad põgenevad palavetside vangistuses, siis nad vahepeal muutuvad erinevateks loomadeks. Sest ta ratsutab, aga siis ta ratsu muutub mingis loomas, ta ise muutub hundiks. Ja nii edasi. Sellised mütoloogilised ja võib-olla sellised loitsilikud elementid. No, võrst libaloom, see on isegi, see on slaavi folklooris. Mitte on slaavi folklooris, see on tuntud figuur, aga on ka üks põlina tegelane. Arvatavasti, et see oli, enamus põlinad on seotud Vladimir Pühaga. Kõik need Ilja Muramets, Dobrin Nikitš, Aljoša Popovič ja nii edasi. Tavaliselt see põlin algab nii. Kak va slavnom va gorodzi va Kiivi, da u laskava u knjaze u Vladimira. Ja niski. Võrdlemisi hiline aeg. Aga see põlina Valgast on arvatavasti varem. Ja Valga ei olnud nii suur vägilane nagu Ilja Muramets. Aga ta oli teised omadused. Ta oma soovi järgi võiks muutuda mingiks loomaks, mis ka on vägilasele mõnikord eeliseks. No võt, ja ka siin me näeme teie Igor ja ka teised personaalid aegajalt on esinevad kui looma. Ja olla kõige poeetilisemas kohas, nii nimelt Jaroslavna laul või Jaroslavna itk, et tema tema mees on seal vangistuses, et lendaks linnuna sinna. Nii siis folkloor. Kroonika. See on selle teksti üks järjekordne mõistatus. Selle autori silmaring. Ta tunneb vanaja võrste, ta aegajalt selline tunne, et ta vaatab seda nagu kosmosest või vähemalt kuskilt ülevalt ja näeb kogu seda ala. Nii, see kõik tekitas kahte tüüpi probleeme või hüpoteese. Esimene on see, et see ei ole üks tekst, aga mosaik erinevates tekstidest või vähemalt seal olid leheküljed segamine aetud. Teine. No, praegu arvatakse, et ei ole nii, et see on terviklik tekst. Teine juba tees oli see, et tegemist on võltsinguga. Kes võltsis? Pretendent number 1, Musin Puškin muidugi. Ja, vahepeal kahtlustati ka selle kloostri ülemad jõelid. Musin Puškin oli haritud inimene ja
tuletame meelde, mis ajastus on. 18. Sajandi lõpp. See on, ütleme, oseanismi ajastu. Kes on osean? Meie kuulajad teavad. See oli legendaarne šoti laulik, kes lõi põhjamaist epost, mis ei olnud kehvem kui kreeklaste ja roomlaste. Mitte ainult need kreeklased. Nii. Ja Ossian oli väga populaarne. Teda tõlgiti kõikidesse keeltesse. Goethe tõlkis saksa keelde, Puškin tõlkis vene keelde ja nii edasi. Aga siis varsti selgus, et see on võltsing. Ja James McPherson arvas, et šotlaste au ei ole selline, nagu nad oleks väärt. Ja need on vaja seda nende kultuurilugu oluliselt vanemaks teha. Ja lõi sellist, mida McPherson tegi. Ta lõi uue žanrisest rütmilist proosat. No, kõik on võltsing, aga nagu alati sellistel juhtudel, pärast selgus, et absoluutselt mitte kõik on võltsing. Enamus karaktereid ja süžeesid, erinti süžeesid, ta laenas. Aga laenas mitte šoti, aga iiri folkloorist. No vot, aga McPherson siis umbes samal ajal Václav Hanka avastas kralidvorska rukapis. Vot see oli see vana slaavi käsikirja, kus oli selline epos, mis selgus, et varsti, et on ka võltsing, et tšehidel siiamaani on see suur trauma. Isegi ei ole aru saada, millest trauma seisneb, kas see, et see on võltsing või see, et ta sellist asja tegi. Igal juhul see, mis tundus, et tõstab meie kirjandust ohku kõrgele, selgus, et oppis häbiasi. No võt, ja nüüd sellises kontekstis ilmub kuskil Moskvas, mis asja on Moskva. Me teame, mis asja on Moskva. Giacomo Casanova käis umbes sellel ajal Moskvas. Ja tõepoolest käis. Ja ta kirjutas, mis asja on Moskva. Seal tänavatel jooksuvad hundid ja karud. Nii, miks ta seda kirjutas? Mitte sellepärast, et neid nägi, aga sellepärast, et nii oli vajagi. Kui ta poleks kirjutanud, et seal on karud ja Moskvad, keegi poleks karud ja hundid, keegi poleks uskunud, et ta on seal käinud. Sest see on teadagi. Ja võt, siis sellises õhustikus, sellises videos, tuleb siis mingisugune epos. Seda hakati kahtlustama, seal on mitu autorit oli, aga kõige neist olulisem oli nõukogude ajaloolane Aleksandr Zimin, väljapaistev ajaloolane, kes tõi välja seda, mida juba teised teadsid, et selles loos Igori retkest on palju ühist hilisema tekstina Zadonšinaga. Sellest võib-olla räägime hiljem. Nii, ja tema idee oli see, et see lugu Igori retkest kompileeriti kasutades seda Zadonšinat. No, seal on veel mitu aspekti. See on põhjalik raamat, kaks köidet. Seda 64. aastal avaldati salajases tiraažis, sest et lugu Vürst Igoris käis selle vene rahva šovinistliku uhkuse selles arsenaalis. Ja seda pidi avaldama, aga sest muidu oleks seal kuuldused, et seda vaigiti maha. Teda avaldati nummerdatud eksemplarides, neid saadeti laiali tingimusega, et pärast nad
inimesed, kes saadeti laiali, et tekiks poleemika ja pärast pidid need kõik ära korjama. Sai ka mu isa, aga ta ei saatnud tagasi. Sest et, otsustas, et ei ole neil õigus saada. No võt, ehkki Lihačov, enne kõik akadeemik Lihačov, ka mu isa, et see Zimini argumentatsioon ei päde. Aga kõige olulisem võib-olla ei ole üldse kirjandusloolinen või ajalooline argumentatsioon, vaid lingvistiline. Andrei Zelesniak, Venemaa viimaste, võib-olla viimases 100 aastaks, märkimisväärsem keeleteadlane. Ta oli Tartu-Moskva koolkonna üks liige, osales esimeses suvekoolis Käärikul ja ta rabas paljusid kohalike sellega, et see suvekool oli üks nädal. Ja ta oli polüglot, ta tundis hästi palju keeli, aga tema süsteem oli, et 200 sõna iga päev, plus loeb tekste. Nii siis oli seal Käärikul nädal aega, tagasi teel rääkis bussijuhiga eesti keelt. Nii. Aga sellis näkis ja rääkis, et ta on keeleteadlane, see tähendab, et ta ühtegi keelt ei räägi hästi. Sest kuidas ta õpib? Ta õpib sõnastikudest ja tekstidest, aga mitte elavad keelt. No võt, aga see, et ta oli polüglot, see ei ole praegu nii oluline, aga ta oli tõesti väljapaistav keeleteadlane. Nii, 2008 see on kolmas trükk täiendatud. Ta vaatas seda lugu Kiievi retkest, Igor retkest võrdles Zadonšinaga ja esiteks selle lugu Kiievi retkest on kirjutatud arhailismas keeles ja puhtamas keeles kui Zadonšin. Ehkki muidugi tegemist on koopiatega. Seal on mitu viga. Aga no, nagu ta ise ütleb, et keeleteadlane ei saa öelda, või ütleme, et üldse teadlane ei saa öelda, et võt, see on fakt. Et see on tõesti 12. sajandil loodud. Et see on võimalik, et on võltsing. Aga see võltsija 18. sajandil pidi teadma need, see pidi olema geniaalne keeleteadlane. Ta pidi teadma need vormid, need seadusi, mida avastati alles 19-20. Sajandil. Näiteks 19. sajandil saksa keeleteadlane Wackernagel, ta oli, mida kirjeldas, nii nimelt Wackernageli seadus, mida 18. sajandil keegi ei teadnud. Aga võt, see tekst nagu allub sellele. Ja üldse nagu, ütleme, et ta ei saa öelda, et kindlasti ei ole see võltsing. Aga võimalus, et see on võltsing puht keeleliselt, see on kaduv väike. Selle eest, võt, kui me lähtume sellest kui 12. sajandi tekstis, siis nagu kõik on korras. Ja see on ainult lingvistiline osa. Aga Lihačov, siis mu isa ja teised, näitasid, et ka teistes nii kirjanduslikult kui ajaloo seisukohalt see peaks olema autentne. Ja muidugi Roman Jakobson ka. Nii. See on siis selle teksti autentsuse kohta. Aga see ei võta maha neid probleemid, mis sellega on. See on ainus
Rüütli epos, mida mina tean, millel on selline väga võimas poetoloogiline komponent. See autor räägib sellest, kuidas luua poetilist teksti. Ja no, see on siin algus. Võib-olla ma loen vana slaavi keeles või vana russi keeles. Siis tõlkime. Nelepo li nam bjašati bratsia načati starimi sobi s trudnoj povesti o polku Igore Svetoslaviče. Načati že se toj pesni po bylinom sivo vremeni, a ne po zamušljenju bajanu. Bajan bo vešči, a še komu hatjašči pesen tvorite, to rastikajšse mysli po drevu, sirom volkom po zemli, šizom orvom pod oblaka. Niisis. Kas ei oleks aegmel vennat alustada üsna keeruline konstruktsioon siis. Nagu vanade aegade lugu Igori retkest, aga hakkame me seda laulma praeguse põlinade järgi, aga mitte nii nagu Bajan. Bajan on nüüd legendaarne laulik, kellest me muud ei tea, kui ta on sellest tekstist. Kuidas see Bajan tegi? Esiteks Bajan vešši. Vešši, see tähendab, et ta oli, ütleme, laulik preester, paganlik. Ja? Et, ütleme, Bajan nägija. Nägija ja teadja. Kui see Bajan tahtis mingit laulu luua, siis tema voolas mõttega mööda puud, halli undina jooksis mööda maad ja kotkana seal pilvedal. Ja siis hiljem tõeldud, et see Bajan, mis ta tegi, 10 pistrikut lasi lahti, aga tegelikult ei olnud 10 pistrikut, aga 10 sõrme tema kandlal, gusli. Ja võt, see on niimoodi alguses, aga hiljem, juba päris lõpus, ta jälle tuletab meelde Bajani ja teist Svetoslaavi laulikud Hadõna. Kes see Hadõna on, on variant, et seal sõnade vahel ei olnud tühi. Võib-olla, et mine sinna, Hadõna. Aga miks siis nad on mitmuses Svetoslaavi laulikud? Oli versioon, et Bajan ongi tegelikult selle loo autor, aga see on kahtlane, kuna autor siin selgelt distantseerib seda. Nii. See ei ole ainuke koht, kus teksti autor räägib seda, kuidas teksti peab looma. Tavaliselt see on, ta distantseerib Bajanist, aga tema on siuke lihtsakoelisem. Nii. Tema tunneb hästi ajalugu, tunneb hästi, ta mitte kogu ajalugu, aga ta tunneb hästi vürstide lugu. Ja siin on üks väga oluline aspekt on tema moraalsed hinnangud. Ja see Igor on tal nagu kahestub. Ühelt poolt ta kiidab Igorit kui vaprat sõdalast. Ja see on tüüpiline selline rüüterliku epose. Võtame. Lugu Rolandist. See ei ole lugu Karl Suurest, kes on suur võitja. See on lugu Rolandist, kes oli suur kaotaja. Ja siin ka Igori, see põhiline episood, see sõjaline retk aastal 1185, kui Igor sai lüüa
ja teda võeti vangi. Aga rüütarliku sellise maailmavaate kohta on ta oskus kaotada väärikalt ei ole vähem tähtis kui oskus võita, isegi võib-olla rohkem. Üsna kesine Hollywoodi film Viimane samurai. Kui olete näinud seal, siis lõpus see ameeriklasest, keda Tom Cruise mängib, kes sai samurai, tuleb keisri juurde ja räägib sellest oma suzerainist ja keiser ütleb talle, küsib ta, räägi mulle, kuidas ta suri. Ja see ütleb eurooplasena, ma parem räägin, kuidas ta elas. Vaat, selles mõttes keiser esindab sellist rüütarlikku moraali. See, kuidas ta suri, on tähtsam sellest, kuidas ta elas. No, kuidas suri Roland? Või veel parem, kuidas suri minu siid? Me teate, kuidas ta suri. Ta sai surmavalt haavata ja suri enne otsustavad lahingud. Ja siis tema abikaasa, Jimena, nagu tema täitis tema viimast soovi, pani ta surnuna ratsaselge ja ta ratsutas Valencia linna väravast välja koos sõjaväega ja ta võitis surnuna. Ja kui ma käisin Valencias, ma spetsiaalselt käisin seda väravat vaatama, kus siit ratsutas oma viimase väe. Nii, võt, see on see õige rüütel. Ja sellepärast see Igor tekitab autoris, no kui mitte vaimustus, siis suurt poole hoida. Aga teiselt poolt, aga juba siin ta vaatab, kui ajaloolane ja moralist, Igor, igavane tüüp, ja selle asemel see tema retk Podlavetside vastu oli selline avantüür, mis nõrgendas kogu selle Rusi süsteemi ja oli kasulik Polavetsidele. Ja siin on selline kummaline episood, nagu Kiievi võrsti Sviatoslavi uni, mis hiljem sai Venemaal sellises šovinistlikus kirjanduses väga olulist rolliakas mängima, see, et Venema ühtsusest. Et võrstid peavad lõpetama oma vahelised kismad, aga ja ühinema kokku. Tegelikult jutt ei ole kaasaegsest Venemaast, nagu te saate, nüüd ei saaks. Jutt oli nendest rõrike lastest, et nüüd Skandinaavia päritolu mehed oma vahel ei kisu. Aga see union, no üldse, see on nii võimsalt kirjutada see tekst, aga mõned kohad on ülimalt poeetilised, nagu see Sviatoslavi uni ja eriti on Jaroslavna laul või Jaroslavna itk, kus ta nagu nutab oma vangistatud meest ja oma mõttes lendab tema juurde. No võt. Ja. Lihtsalt lõpuks paar illustratsiooni. See Bilibini võitlus Igori nende polevetsidega. Siin on huvitav see, et esiplaanil on polavetsid. Ja siis Vasnitsovi pärast Igor Svetoslaviči lahingut. Nii, võibolla sellega me täna lõpetame ja jätkame kirjanduse tühistamist järgmisel korral.